Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So ani nga video maghatag na pugulay example kung saan to pangita og derivative sa function gamit ang quotient rule. So nata example are nga i-solve. So una nga example is we have defined by the function y is equals to 4x minus 5 all over 2x plus 1. Ang atong buhaton is pangita na to ang derivative of the function y. So kung nyo nakita, ang atong i-apply ani is quotient rule. So, para na ko may mas dali gamiton or mas nindot gamiton kung ingani ang porma sa function nga ihatag. So, atong pangitaw ng derivative sa function nga y, pero ato sang kanon og unsay format sa quotient rule. So, ang quotient rule kung naatay duha ka function, differentiable function which is u and v, u over v. So, ang iyahang format ni pangita sa derivative is v times the derivative of u minus u times derivative of v, then all over b squared. So manay format sa quotient rule. So sa quotient rule mo ni siya format. So mo na itong i-apply aron makuha na to ang derivative ani nga function. So kung atong ila-ilahon diri, ang atong u diha is equal to 4x minus 5. Ari nga gihatag nga function, yang atong v karing 2x plus 1 denominator. So gamit ning value sa u ug v respectively, makakuha ta og or ato na siyang i-substitute diri. So the derivative of the function y mo na gihatag is equal to, gamit rin nga format, ang atong v, pulihan lang nato og 2x plus 1. 2x plus 1 times derivative of u. So ang atong u kay 4x minus 5 man. Then minus, base sa formula, minus or sa format sa quotient rule, minusan nimo sa u. So ang atong u kay 4x minus 5 man. So ibalik ra nimo suot ang the quantity of 4x minus 5 times the derivative of v. So ang atong v kay 2x plus 1. 2x plus 1. So nga na lang. Then iguman all over. So dividean pag yun sila tanan og v squared. So ang atong v kay 2x plus 1 man. So squared lang nimo si 2x plus 1. Then i-simplify nato sila dayon. Kapya na to balik si 2x plus 1. Then derivative of 4x minus 5 kay baman tang wato nang tagsa-tagsaon, derivative of 4x 4, derivative of negative 5. So derivative sa bisan unsang constant kay 0 man, so munang 4 minus 0 ang iyarang makuha is times 4. Pasabot derivative sa 4x minus 5 kay 4 lang. Nya minus arita sa line nga side, kapiyo na to balik ang 4x minus 5, quantity of 4x minus 5. Unya kuhaan sa nato ang derivative ni 2x plus 1. So derivative of 2x plus 1 is 2. 2 ra. Nga naman, derivative of 2x, 2. Derivative of constant 1, 0. So 2 plus 0, that is 2. Then all over, arita, the quantity of 2x plus 1, 2x plus 1, then squared. Inikuman, isimplify na to ang numerator. So is equal to 2x plus 1 times 4. So makaingon ta na og 4x plus 4. I mean 4 times 2, that is 8x. 8 ni siya. Sorry. 8x plus 4, then minus 2 times 4x, may mong 8x. 2 times negative 5, that is negative 10. Then all over 2x plus 1 square. Then is equal to 8x plus 4. So ato sang i-distribute ang negative sign dire para makadali tag simplify. Minus 8x plus 10. I-distribute ra nato ang negative sign. Negative times 8x, negative 8x. Negative times negative 10, positive 10. Then all over the denominator, which is quantity of 2x plus 1 square. Yan, ikuman, combine like terms sa numerator. So 8x minus 8x cancelled out. Kay 8x minus 8x 0 man. So 4
plus 10 na lang habilin. So makaingon tawag 14 over 2x plus 1 to the power of 2. So since dili naman ni siya ma-simplify into lowest term, so pwede na tayo maingon nga the derivative of the function y whose value is equal to 4x minus 5 all over 2x plus 1 is 14 over 2x plus 1 squared, or the 14 all over the quantity of 2x plus 1 squared. So manay paagi sa pagkuha. So adto ta sa ikaduha nga example ani nga video. So are mas complicated siya kana siya square root nga symbol. So ani magamit gihapon ta og quotient rule. Quotient rule gihapon atong gamiton ani. So sa quotient rule ato lang isuwat og balik nga natay duha ka differentiable function defined by u over v, or u and v are the two differentiable functions. So kung magkuha ta og quotient or derivative sa duha ka function gamit ang quotient rule, so ingani ang iyang format v du minus over dx minus u derivative of v then all over b squared. So momong yun siya ang format. So ato sang ila-ilahon gikan sa gihatag nga function. So ang atong u gikan sa gihatag nga function is kanang numerator 3x plus 1, automatic yun na siya. Then atong v is automatic pod ang atong denominator. So kay sa format sa atong quotient rule ingani man u over v. So pasabot ang denominator may v. So ang atong v is 3x squared plus 2, or square root of the quantity of 3x squared plus 2. So karon na naman tay value ni u ug v, pwede na nato gamiton ri nga or isundon rin nato nga format sa pagkuha og quotient rule sa rule for differentiation aron makuha nato ang derivative sa function y. So ninyo nato derivative of the function y is equal to ang atong v, substitute lang nato ang square root of 3x squared plus 2. Then multiply nato siya sa derivative sa ato ang u. So ang atong u kay 3x plus 1 minus ato ang u, balik nato suwat si u, 3x plus 1 base diri nga format. Then derivative na pud sa ato ang v. So ang atong v kay square root of the quantity of 3x squared plus 2 unya all over. So over na sila into ang atong v squared is square root of 3x squared plus 2 then square. I-square lang nimo ang value ni v. So simplify sa nato ang numerator and also the ang ato ang denominator pod. So kare isuwat sa nato balik ang square root of 3x squared plus 2. So derivative of 3x plus 1 kay bawo na ta na nga 3 ra na siya, kay derivative of 3x 3, derivative of 1 0. So 3 plus 0 is 3. Then minus kopya sa nato balik si 3x. Kopya nato balik si 3x plus 1, may mo 3x plus 1. Nya derivative ani niya 3x squared plus 2, or I mean square root of 3x squared plus 2. So mogamit pud ta ni og power rule. So kay bawta nga ang rule for solving this one sa derivative ani ingani ang atong gamiton nga format. Derivative of the function square root of u is equals to du over dx all over 2 square root of u. So muna itong sundon nga rule for differentiation kung ingani gali ang kuhaan og derivative. So pasabot unsa may ato ang u ana. So ang atong u dinhi is 3x or kaning square root of 3x squared plus 2. So kuhaan nato na siya derivative. So kung mahitabo ana, kuhaan nato og mingon ta na og d over dx times 3x squared plus 2 all over 2 square root of 3x squared plus 2. So ingana lang. Kaya ato ang format sa pagkuha og usa ni sa mga rule for power rule, usa ni siya sa mga rule sa power rule sa rule for differentiation nga og nagali radical symbol ani ingani ang yang format ni called derivative. So kuhaon nimo ang derivative sa function u. So di ba ang u kay
more gikuhaan diri og kuan. So sa diri nga format, ang atong u diri is 3x squared plus 2. So mo atong gipuli diri. Mo nang nahimo siyang 3x squared plus 2. Then ang ubos 2 square root of u. So isuwat lang nimo balik ang tibuok nga function nga imong gikuha og derivative. Nya pun-an ra nimo og 2. Then ayaw kalimti sa ubos all over ang atong b squared. So square root of 3x squared plus 2 square, mahitabo ang mahabilin na is 3x squared plus 2 na lang. So ana lang. So ato sa simplify nga side, ang numerator side. So square root of 3x squared plus 2 times 3, so mahimo siyang 3 times the square root of 3x squared plus 2, then minus ari nga side, kopya sa nato balik si 3x plus 1. So kari nga side, kung imong kuha derivative ring numerator diri sa ani nga side, mahimo siyang derivative of 3x squared, mahimo siyang 6x na lang. So mayroon tayo og 6x, kay derivative of 2 is 0 man. So derivative of 3x squared is 6x, then over sa ubos 2 square root of 3x squared plus 2, square root of 3x squared plus 2. Then all over pag yun na og 3x squared plus 2. So karon pwede pa nato ni siyang ma-simplify further. So since ma-cancelled out man ni, di ba? Si 6 ug si 2, pwede mahabilin diri 3 na lang. So pwede ta makaingon na og padayon sa ta atong kopyahan sa to balik si 3 square root of times 3 times square root of 3 squared plus 2 minus 3x times 3x plus 1. So mayroon ka nag 3x plus 1 over times 3x over square root of 3x squared plus 2. Kaya mawa naman ring 2 diri kaya ito maningi gi-divide sa 6 aring ibabaw. So all over pag yun na siya og 3x squared plus 2. Then simplify this one further. So kung inyong nabantayan, kung ato ni siyang kuhaan og i-simplify pa nato diri sa numerator, so mahimo pa na siyang 3 square root of 3x squared plus 2 minus, so sa numerator pa lang daan, pwede pa nato 3x times 3x, 9x squared, 3x times 1, that is 3x, all over square root of 3x squared plus 2, then all over 3x squared plus 2. So niguman, i-simplify sa nato ang numerator. So kuha nato ang denominator nila. Least common denominator diri sa numerator. So ato sa ning ibalhin diri sa pikas nga side karong maigo. So is equal to, so ibalhin kare siya nga expression kani. So mahitabo is 3 square root of 3x squared plus 2. Saan po rin pulpina na daot man? Minus. Ato sa ikopyag balik ha. 9x squared plus 3x over square root of 3x squared plus 2. Then all over 3x squared plus 2. So more ni siya itong gibalhin lang. Kaya wala na tayo lugar diri. So kani siya itong gibalhin diri sa pikas. So okay tara. So ani ato sa ni siyang i-simplify ang numerator, ato sa kuha di least common denominator. So ang least common denominator between aning duha diri sa numerator is square root of 3x squared plus 2. So pasabot 3x squared, square root of 3x squared plus 2, i-multiply nimo diri, mahimo ra siyang 3 times 3x squared plus 2 minus square root of 3x squared plus 2 divided by square root of 3x squared plus 2, 1 times ari sa numerator, ang mabilin is 9x squared na lang plus 3x. So nakuha ang idea nga, ikuha lang nato lag least common denominator ang diri sa numerator nga mga expression, and then
all over pa na ha, all over 3x squared plus 2. So i-simplify na to diri babaw is equal to taas do process. So 3x squared 3 times 3x squared plus 2 mahimo na siyang 9x squared plus 6 minus 9x squared minus 3x. So ato lang i-distribute ang negative sign diri. So negative times 9x squared, negative 9x squared, negative times 3x, mahimong negative 3x. So i-distribute lang. So dili ang equal sign kinapa din ni over square root of 3x squared plus 2 then equal to all over yang denominator sa entire expression is 3x squared plus 2. So simplify this one further, ang matabo ma-cancelled out si 9x squared, di ba? Ma-cancelled out ni kay 9x squared minus 9x squared mahimo siyang 0. So ang habilin lang is sa ibabaw is 6 og si negative 3x. So pasabot ang habilin sa ibabaw is negative 3x plus 6 over square root of 3x squared plus 2. Then over 3x squared plus 2. So since dili pa man ni mao, so ato sa ni i-simplify. So sa rule says inig-simplify og expression, rational expression. So imo lang ning kuha reciprocal in denominator dire, din i-multiply nimo sa numerator. So maingon ra kay na equal to negative 3x plus 6 all over square root of 3x squared plus 2 times the reciprocal sa denominator nga 1 over 3x squared plus 2. So afterwards, imo na po na siyang i-multiply numerator to numerator, denominator to denominator. So are itong ikopyag balik dire is equal to negative 3x plus 6 times 1, mahimo na siyang negative 3x plus 6 then over square root of 3x squared plus 2 times 3x squared plus 2. So kung ninyo nabantayan, ang ato nang i-rewrite ni siya into exponential, ang mahitabuan na kani mahimo na siyang 3x squared plus 2 1/2 kung ato nang i-rewrite into exponential form, then times 3x squared plus 2. Then di ba ang ihang power diri is kung ingani siya 1 automatic yung power. So pasabot same base naman sila, pwede na to sila i-add. So may mong negative 3x plus 6 over, since pareha og base, kapi ara ang base ana, 3x squared plus 2, ilang base, then 1/2 i-add ra ilahang exponent, 1/2 plus 1. Kaya exponent aring usa is 1 man. So simplify further, so negative 3x plus 6 all over 3x squared plus 2 over 3 halves. Or pwede po ka, kay 1/2 plus 1, mahimo man ang 3 halves. Or pwede po mo ibalik siya into, ingani, negative 3x plus 6 square root of the quantity of 3x squared plus 2 cube. So pwede ra ni imong answer kari usa or kari. Imo lang rin siyang exponential form or pwede po ring radical form nga denominator. So kanina ato since dili naman ni ma-reduce into lowest term, so ang atong answer is negative 3x plus 6 all over square root of the quantity of 3x squared plus 2 to the power of 3, or pwede po rin negative 3x plus 6 all over the quantity of 3x squared plus 2 to the power of 3 halves. So ang derivative sa function defined by y is equal to 3x plus 1 all over square root of 3x squared plus 2 kay kare. Either of the two is the correct answer. So kanara ani nga video unta nakaton mo sa paggamit sa quotient rule. So taas-taas siya og kuan process. Unya salamat kayo sa inyong pagtanaw sa akong video. Unya ayaw kalimot sa pag-subscribe para sa dugang pang mga update sa akong sunod nga i-upload nga mga videos. Unya kung gusto ninyo og daghan nga example, bisitaha ang akong YouTube channel nga MTB or Math and Travel Vlog. Kay narito ang daghan pa nga mga example. So about mathematics. Daghan kayong salamat o see you to my next video.